Prenipai ingkoira pli arni capong Longkoi Bey Arong along Singhason Karbi Jutang Asonga tumpen Ingdeng pho henup ahi kibipon. Prenipai ingkoira pli arni Singhason Karbi Jutang Aterank atum patir pipon si henup ahi kibi padopon. Labang sosai patir pipon puron be SKJE mate Singhason Karbi Jutang Aterank kongsun bang lapen jiren tedon Singhason Karbi Jutang Aterank maipu atumsi patubipon. Henup ke endam ahut ser hubi kangthum ke japon klengdun klengsarpo riso ejang lun temo pensi kangthum pon. Lun sepo rensing ingti ari sangho cengboruk kithi asot rompi. Rajendra terang muri pongsi keyboard bidasing teron atum henlok. Ser hubi tokpam riso ejang klengdun klengsarpo riso ejang atum lun pensi pampon. Lun kilun sonasing ronghang pensi lun pon. Lapen ser hubi kethap ahut lun sepo kolom sing teron pensi lun pon lo. Kopia porsi henup ahi kibi padopon nangkok mapolotang te hakko pirthe longle kangduk ahut. Dok ik sarlongki lapen harbimang ejang kapincong tekang aparomputhi kangthung. Nona porahut ove kimia tuma phanta kapaching thur ponji aphan Karbi Arong hehui nang pachi hungdunji aphan pumatha pensi Singhason Karbi Jutang Aterank atum aningkan wangta henup ahi bipon busi cethan. Bangso asai ke claim along alhi aman pen ka cetong dun JI kathar ari sangho atum cetong dun. Lapen penangan Karbi atum henup ahi kibi alam lapen kacoklen chodam aron hehui penangan cethan ponsi mai aliralok cepipon. Kedam tang aningkan ason aningkan wangta henup ahi kibi padopon verpo adim abang si la poncot po pusit cethan pon. Pini henup ahi ke endam kedam pen hem kacewang henup kethap kibi along ansi tame mesen pensi pojut pon long lo pusit herang kyang no nang cethan don. Manja pen sarlong kita report Karbi Daily News. Nang letu hem kimi mate hem sikim ikpoma. Nanadum dong si non hem sikim ikpo polotang te naletu Nogao hojai longka nakhelo hem kikim ahormu enam jia phat mathar melo. Naletum adung het kido dong muka ahichi along Hanse Brothers Hardware akulat along naletu Humri ramik non joy ke pen tapen anam ki jumpen hem kikim ason amung longponi epo. Humri ramik non MS Hanse Brothers Hardware along naletum ahem kachiki mahut akenang so ahor mujong sedang letum nangji polotang te MS Hanse Brothers Hardware akulat along humri ramik non. Naletum bangso kulat along pen adam jum hek lapen mesen pen horm longponik ji. Naletum bangso MS Hanse Brothers Hardware akulat along pen kelong ponji lake mesen atina plang, mesen arot, mesen akwel, mesen akalar, semen, ita fan, light bulb, switchboard, wires hehui pen ceng lok naletum ahem kachiki mahot kupi ason makenang ji or muan ke MS Hanse Brothers Hardware akulat along longpon iketpo. Naletum makenang sot polotang de joy ki pen ka homri dam ji aphan 7002746330 along homri non.